Marka bung 12 cang 29 kan zoh a si len, Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate, nan nunnak zate, nan ruahnak zate le nan thazaang zate thawn nan duhdawt pei timi kan hmu. Pathian in leitlun thil dang hmuahhmuah hnakin amah duh bik dingah a lo ko a si. Ziangahtile a pakhatnak ah amah cu a lo duhdawt taktaktu a si. Sungkhat u le nau, rual le pi, rinsanmi in in tlansan caan khalah in tlansan dah lotu ruasun a si. Kan sinak vekvek ih in duhdawttu, in zahpi lo le kanmah in pehzom duhtu cu a nung kan Pathian lawnglawng a si. Kan dinhmun siat bik caan khalah in duhdawt thotho ih in duhdawtnak kan tlunah a danglam dah lo. A pahnihnak ah amah lawng hi duhdawt tlak um sun a si. Leitlun thil cu tuini ah a thar a nain ni le thla a her ih an cuai, an ziam in an siatsal ṭheu. Kan Bawipa cu ni le kum a liam in a thlum sinsin, a cuai dah lo, a ziam dah lo, a ṭha deuhdeuh kan hrangah. A pathumnak ah amah duhdawttu cu a duhdawt ve. Zo in in duhdawt taktak ti hi Pathian in a thei. Kan thinlung, kan sunglam nun zohtu a si ruangah amah duhdawttu hrangah an ṭhatnak dingin ziangtinkim ah rem a ruatsak. Amah duhdawttu cu a humhim ih a thluasuah. Nunsaunak laksawng le lennak tiang khal a pe. Curuangah duhdawt tlak bik a nung kan Pathian hi kan nunnak ih pakhatnak ah ra cia uh si. Amah na duhdawtnak cu a thupek nunpinak le a thu vek zel ih nitin na nunnak in langter aw. Na unau zumtupi le kiangkap minung na duhdawtnak in langter aw. Amah na riannak le a hrangih na pumpek awknak in langter aw. Thil dang ziang hmuahhmuah hnakin amah duh bik aw.